Next, rangi application of electrochemical change to you. I han iraki ko lik ba sar ka na mak al man jan kru fi ku ni san pop ha ku hak ak o pat chlorine bromine iodine. Ko ina ngam karipigi E note directly proportional to oxidizing nature hai pigi ko aduga inversely proportional to reducing nature aduga mo inversely proportional to karipigi reactivity ko on sam bida ina ngam kari hai hydrogen gi sina zero ne sigi mathak makai sina kari negative value sigi makha sina kari positive value on oxidizing nature kanana khwai dagi wangi hangagadi hydrogen gi makha da leiba element makai sina khwai de wangi khanglo reducing nature kanana khwai wangi hydrogen gi sigi mathak ta leiba element makai sina reducing nature khwai de wangi ba aduga reactivity su kanana khwai de wangi haragadi hydrogen gi mathak ta leiba element makai reactivity wangane ba means nang sum kakhatliba makai reactivity kai to butare reactivity hingalakane ba chini ko sigi keno isam sambida sina hydro statement je yabra yanraba yo hodi nangonda copper ga zinc ka copper ga potassium ga zinc ka copper ga reactivity kanana khwaidagi wangni increasing order arrange to waraga de kamai to kone try to increasing order arrange to waraga hairo loiraga su kaisu aroi bamsing hairo lalaga su kaisu kaide Copper, zinc, potassium. copper zinc potassium makha kairom phakdo kane copper rom phakchin gadra zinc lom da phakto kadra ꯂꯣꯝꯗ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯕ Sir, kaida zinc lom zinc lom da siji som da manadaba yawde hairo si manadaba yawde hairo club cha manarba yengo sidagi reactivity eso reactivity ki kaino ina hoji hangidu increasing order ne ko reactivity ki increasing order audi yengo kanan kwade reactive order ne copper gi mathakta leiba element ma khaido copper gi mathakta kana lei zinc ka potassium go lebo aduga mu zinc ka potassium gi ani sigida yengbu matamda potassium na mathakta leise le adu oibata na onda arrange order si kaino increasing order ne means kwade chawduna last ibi tare reactivity kwade wanguduna last iro yare ko then mathang kana irani zinc irani mathang kana irani copper irani ani si compare to matamda kana na sawi aso borom makha phakto piyo ko si ono increasing order si lare ichome ko sinjelo se loire kana loire hero
सिगी क्वेश्चन अनि से होमवर्क वन तौर कनादा अरेंज तौदेबा सी क्वेश्चन अनि सिगी ऑक्सीडाइजिंग नेचर रिड्यूसिंग नेचर रिएक्टिविटी डिक्रीजिंग ऑर्डर दे अरेंज तौर को सी होमवर्क ओरो यानरबे यो लोइरगदि लोइरे हाइरो को Rồi sir. लोइरे को अइना ngरang kari hai ki oxidizing nature means oxidizing agent na work to ba hai bani ko adu oi bata ra ga equation nam pi ra ke mun na khalaga try taro ko E naught of A si ko nangonda 0.34 volt pi rebo aduga E naught of B sina sida pi sina oxidation potential ne ko magi value sina 0.44 pi rebo pare ko question da hangina stronger reducing agent kana no hango stronger reducing agent screenshot lo chi question je chi ju homework win try to stronger oxidation reducing agent kana no hango lower question increasing decreasing the confusion kanu ko all the confusion sala de yam shoire screenshot lower bro Rồi sir. lower ko next yengo class 10 da kai tami displacement reaction tami singbodi asigi displacement reaction je kanada base torino sigi reactivity series da base torino displacement reaction china kare hai more reactive material amana ko in displace less reactive material mahuchin bayam ni ko sina hai si kaino more reactive material in displace less reactive material अरे को more reactive है गरी इशाम शाम में द हाइड्रोजन की मथक्ता लेबा कांगबू less reactive है गरी हाइड्रोजन की मखाद लेबा कांगबू more reactive material ना less reactive material से replace तो वो यागने है बा बहुत चिन्ह यागने है बा अरे को क्वेश्चन नंबर ट्राई तो रोसिदा एक क्वेश्चन नंबर हंगे को can zinc replace copper in the given reaction है लगे given reaction को अदुगा नंगोंदा zinc pire plus copper pire copper sulfate को अदुगा सुहाइना form तो है zinc sulfate plus copper form तो है ये उनको अच्छी क्वेश्चन जी solve तो गया है गदी सीधा मुन्ने ये वो reaction सीधा मुन्ने ये उनको सीधी reaction सीधा तौरी वो पोची करेनो सीधी zinc सीना या को सीधी zinc सीना कना मौ चिंगेनो copper मौ चिंगेने means zinc sina sida lakpa means kanagi mo singeba copper singeba ado copper si thokibane si form toroi si adu oiba taraga de nang yengoba zinc sina copper si replace to ba ya ba yengoba ya ba ya da ba kamai khangane ene uji ga gi do zinc si ga copper si ga che animak ki reactivity yengo kanana reactive wangi yengo kadiguma zinc sina reactive wangamba taraba adu oiba taraga zinc sina copper si replace to ba ya ga ne ba aduga karigumba zinc sina
copper sidagi reactivity nemamba means copper na reactive wangbo oiraba adu oiba taragadi replace over yaroeba ai uji hagi du khawin ko munna ta reactive wangba element amana reactive anemba element ama replace over yaeba hojik si example si dengo copper kai lei copper se lei zinc kai lei zinc se lei reactivity kana wangi hairo Jingna. zinc da wangi ko adu zinc na copper replace over yagadra yagani aduna sigi can zinc replace copper in the given reaction hai gan answer kai hoini yes harane sigi question chap manaba se kamain hang pa yai nangonda sumaina reaction nama pire ko is this reaction possible hang pa hangubra sigi reaction ji pire aduga nangonda is this reaction possible hang ba nangi reaction ji oithokadra oithoidra possible hai jaga su feasible na ta non feasible hai hangasu yai ko yan tabra eno ji hagi bado aduna more reactive material amana less reactive material se displace to na ta replace to ye se ko no adu da base oiraga ni class 10 le kuina displacement reaction tamido double displacement hai banate ko displacement reaction hai ni yanarba repeat to honinga su hairo Yani, sir. yani ko to pa yagadra odi Yani, sir. Yani sir. next yengo homework ag plus zinc sulfate chi tawge ha ga disi reactivity series na sana ha itho ko aduga try to adu natta bid like tagi natra aine isida phakpo ga try to ga haide harakani exam dai na wona si supply to wei si khango adu ma gyan taw na si compulsory for ko ag plus zinc sulfate ag 2SO4 plus zinc form tawre here ko question the is this reaction possible hango question screenshot law question ji Yani, sir. yani ko wata lage ude kada chingda next question yo next application mun taw ko sida 1 mark ki question masa yam arise to ya ne ko aduna mun na paw sigi part che application je next question the next topic storage of solution storage of solution sigi storage means suppose nangonda zinc vessel ama pireba sigi vessel che kanan sadoiba zinc na sadoiba aduga nangonda iron ni solution ama pireba like sumaina FeSO4 wairo hojik sigi zinc ki vessel sida FeSO4 je store to wai aba yadabra haidune hojik topic se aduna munna par taro ko storage ki matang sida karigumba munna taw ko vessel gi reduction potential sina solution dudagi low oiramaba solution means sida suppose sida kya yauri iron yauri sida kanano zinc aduna karigumba vessel sigi reduction potential sina low oiba taraba adu oiba taragadi storage possible oidebo em jihagi du khawin ko karigumba vessel sigi reduction potential si low oiba taraba adu oiba taragadi no storage is possible ai ko storage to bo yaroiba ai rake ko if
reduction potential of vessel is low, then no storage. No storage is possible ga error ko ore amo sida possible su I aduga amo no storage su ai da ngau gini isam sam no storage ai rage khangawi ko kariguma vessel du gi reduction potential sina low oiba taraba adu oiba taragadi storage to ya roiba example oine yengo ko sida sigi vessel se silver की vessel leba Ag की vessel leba है को अदुगा सिदना सिगी solution सिदना कना हाप के बा मतंदा zinc sulfate हापेबो सिदना zinc sulfate हापेबो को question da is can you store zinc sulfate solution in Ag vessel question si kakte irasu yai ko aina si diagrammatically nawanda takpagine question sida hangeba can you store zinc sulfate solution in Ag vessel da silver की vessel da zinc sulfate solution je store to yagadra hangba ko answer pinaro aina ngasai keno sida I se sigi matungin answer pinaro lalaga su kai su kai de ai harake Sir, yani na. yani ya hainaro hairo tai mai su lalaga su kai su kai de store to yagadra yarodra bane yam lubro si topic je logic khangadi yam lai bane da valentia nahi hairo answer क्या नहीं आ रहा है Venus Adongal. Lelina नहीं दे आंसर करे Yani. मिलन Ya to mande. अदो मानते को नंद्रानी हारो नहीं यानी हारो नंद्रानी ने आंसर यानी हारो हारो मंगाल हारो आंसर Yaro, sir. यारो लालग चुके सुकाई Chayru देखो chayru yaro soyer yan higu. Ya to mande. प्रशांत प्रशांत ने आंसर हारो Yada wale. अदो माला सोफिया नंगी दे Sir, yado mande. यादो मानते निरुपमा निरुपमा हारो अदो हारो यादो माला दाइना दाइना ने हारो यानी हारो
Medina. Hayo nahi Medina taate. Oh, nangido ang volume yadra kay ay ang tadre nang muttay off thangi badudi ure aduga nananga ang tadre. Precious. Yaroy. Rosibina. Rosibina yani yaro hayro. Prameshwari. Pravina yani yaro hayro. Taudre kay hayna. Pravina muka hello nangi yani Yaroy. Yaroy yaroy. haba. Oh yaroy. Nancy hayro. Nancy. Kaino taysibo class yaw maga mapan Yadaw uthok manda. yado mande. Male ho yadaw male. Male. Binita na yaro answer. Binita. Yadaw Hayro. male. Yado male. Kambaton. Kari. Taudre. Yaroy sir. Yaroy. Boris. Taudre Boris hayro. Amuka. Yani sir. Oh. Helena hayro Helena. Yadaw male. Sana. Sir, ay di yani. Ras. Yani sir. Simran. Kari. Yani. Yani. Valentina hayro. Yadaw male, sir. Yado male. Yung ko no mi answer mix oina phang yani yaroy. Muna taw ko. Nang sida khallangai thoina oidi. Aina huji haidu kari haino. Nang number 1 aina sida haiba point ji yengo. Aina sida kari hai. Reduction potential do basial ki na nang solution ki dagi compare to matam da basial ki sina low oibaraba. Kyan tabra? Kyan tawi ko basial sina reduction potential low oiba taragadi storage to bo yaro heba. Suppose hauji nang na sida yengdo si kanano. AG sina kanano basial sima yengani. Aduga solution jida metal kana yaw yengo. Metal kana yaw solution jida zinc yaw. So nangonda compare to do si kanano. Sigi basial sigi silver siga zinc siga reduction potential kanana wange kanana name gi yeng bise lore. Karigumba sigi anisi compare to matamda reduction potential se silver sina low ramba taraba adu oiba taragadi nang sigi zinc sulfate storage to yaroiba. Sam bini ko aduga adu khanga matuna nang kai khangba darka wai ngasai electrochemical series to paro. Zinc si kaile zinc si copper gi matak ni. Copper ki mathani ko aduga khangada bamna nangonda piriba reduction potential kaino increasing order neba kain ko value fix khangba ki darka hoide increasing order ne khangada ba zinc sina kai lewe zinc sina a copper ki mathakta swaide lewrame copper kai le copper sida le sorry hydrogen se le re hydrogen ki makha da kana le silver la angani yo hydrogen ki makha da copper la angani copper ki makha da copper ku hak hak haido yani ko adu oiba taragadi sida reduction moyani sida reduction potential ni kanana wangi hairo kanana wangi reduction potential copper ga basial ga sida silver ga sigi zinc ka sida reduction potential kanana wangi hairo Jingna. zinc na wangi ko
ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯖꯤꯡꯅ ꯋꯥꯡꯉꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣ Chumi sir. ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯖꯤꯡꯅ ꯔꯤꯗꯛꯁꯟ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯀꯟꯐ꯭ꯌꯨꯁ Reduction. ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯩꯅ सिगी वैल्यू सी करी हाय इंक्रीजिंग ऑर्डर ने है नत्रो सिना 0 और सिना 1 2 3 सुमाय सुम लाकने है नत्रो इंक्रीजिंग ऑर्डर हायगदी नंग सिगी वैल्यू सिगा कंपेयर तौबु मतमदा सोमदा कोना लाइव एलिमेंट मखैसिना वैल्यू ऑलवेज टाइम हेंगत कने हायने इंक्रीजिंग ऑर्डर द अरेंज लई हायबदी अद जिंक टू काय लेवरे जिंक टू दिसे लेवरे सिल्वर काय लेवरे सिल्वर सेले अद सिल्वर का जिंक का सी येंगु मतमदा कनाना कोले सिल्वर ना कोले सिल्वर ना कोनबा मीन्स नंग ngasai increasing order the arrange tawragadi nang suppose sida arrange increasing order neba sida lewa element to ga sida lewa element to ga value kanan hengani kona lakpa sina heloidro increasing order haragadi adu eba taragadi jinka nang silver ga se kanana reduction potential gi value honge reduction haraga nangi wakhanda khangere handabo ne dum khangere adu gi wat lok thokro eba na inadi reduction है नंगी डायरेक्ट मीनिंग दो अदुगी वाखन अदुम खल्लगा नंग सी वैल्यू जी हंदये खल्लदि कायदि यादेबा सिदि पीदिबा वैल्यू दो रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू नि हाइबगेनि नंगना खंगदि केनो सिदा पीदिबा वैल्यू इंक्रीजिंग ऑर्डर द अरेंज ओबनि खंगोबा अरेंज इंक्रीजिंग ऑर्डर द अरेंज ओबा तारगदि सिदा लेवबा एलिमेंट का सिदा लेबा एलिमेंट का कनाना वैल्यू हेनगनि सिगी सिल्वर सिना हेनगनि अदि ngasai kari hai China China kari hai more oigane hai bane China kari oigane hai ba less oigane hai ba audi ngasai rule gi matungina basal sina less oiba taragadi kari hai storage possible oiro yani auditi more oirabra oirego audi answer kari tani yes khangobra Nandrani nang kai tahudro ai ngasai question hangbado ha Nandrani Sir, taho eh. Sir, oh nang hojik nang ngang di papatale Rosibina di tabra nangi sun ne wanu ai tabu ma hairo sida confused leba kambu hairo amuka last one repeat toge what meaning na check kano ba ko what meaning means reduction hare ga handa ba ba ne adugi what meaning da chala de soire pum soire nang na taw do pull up la la ne adui sarukti nang sida pi ba po to reduction potential ni khang da bida sida value khara pi value sing do sum irak pagi matun na value sing sum hengal ka ne khalo last ki value sina khwai de chaw gane sina khwai de pip value oi gane du khalo adu mana nang na reduction potential ha ga reduction ha ba word sida concentrate to gore ba noidi aduna sigi reduction ha ga di value sum handra ka ne na chat khare ba aduna reduction ha ba po ji kok thu kharo adu mana khando oi ga di samida value khara pi element khara gi value khara pi value sing to increasing order the arrange to ne khalo adu oi bata ga di nang sida lehba element amaga sida lehba element amaga value kana na chawgani kona lakpa element sina value chawgani oh right nai je adu oi bata ga di sida yengo ani sida kana na nang electrochemical series to thiro silver ga zinc ka sida kana na hana laki yengo hana lakpaduna magi value du kai trongani piangani kona lakpaduna value du kai trongani chawrongani on thirakpa matamda lik ba sarkana mak alman jan naimne jan means zinc na hale ode zinc na kai tawrongani value piamani yare ko aduga silver na kai chawrongani value chawrongani rule gi matungina sigi basal oriba element sina magi value piam taraga de kari haino storage possible oideba hojikti sigi silver sina zinc tagi value chawramina kai tore storage possible orani yanarba yanandri Sophia yadra Yani sir. yani ko word meaning da chala Mm. de soida ina je noi wa khanda reduction haraga value handabagi oin chat khareba au nate hojikti reduction lo thokro adumai confusion thorde
homework ko homework kya sure na yamami ko question da ko can you store copper sulfate in zinc vessel simasu homework toro screenshot lo kya na ba Yani yani sir. ko munna khalu ko sigi application je ilai lai bane concept to khangdrawa adu oi bata hian hian sum sum lujin gi ga doine auna nang khangdraga di video record tori me hanjin hanjin yengo alda su khangdraga di adum personal oi call toro ko ju kai di yana ko next sigi application spontaneity of reaction hero spontaneity of spontaneity of reaction ko sigi spontaneity of reaction irakpa matamda yengpa matamda kari changane ha matamda aina nan kari gi noida ningsingi ba yeng ko a b c har igi bane a for kari anode b for kari bridge c for kari cathode bridge si kaina represent tawni hai bridge si sumaina parallel ani represent tawni hai aduga somdana kana laini hai somdana anode aduga somdana kana laini hai cathode chi hai gi ko anode means kari hai akoina kari khangi anode haragadi oxidation thopa electrode tuni khangi cathode haragana kari reduction thopa electrode tuni khangi ba hoda hoji akoina kari tawkane ha matamda e node cell haibam puthokane ba ko e node cell je kaiga managane haiba matamda e node of cathode e node of cathode minus e node of anode ka managane ba khang ko e node of cathode minus e node of anode ka managane ba aduga aina ngarang nan haibado compulsory sida pirak nangna sida sijina do value do kana ni hai reduction potential gi value ni hai ko reduction potential gi value means nang nan kama hai gi kama khang ni hai charge na hana iraba to pata ge nang sida pi mi value do reduction potential gi value ne adu na tabida nang sumaina sui dabida e node of copper haraba adu bata ga di nang na pi value do kana no reduction potential gi value ne yare ko hojik sida yengo si unarba unare ko hojik example cell representation ni form da ma ira ke ko aina hojik cell representation sumaina ire nangona cell representation nam sumaina pire ko sumaina piba matamda sumaina cell representation nam pire sumaina pire ko matam sida nangonda reduction kanada thoi oxidation kanada thoi haraga kamaina harakane sigi example ni ko hojik sigi example sida
reduction kanada thoi haragadi kana element da thoi hagani khangna ba try tawro ko guess tawro nangonda Sir, silver da. cell representation ama sumaina pireba ko aduga nangonda reduction kadai thoi oxidation kadai thoi hangaga di kamain haine ko reduction kadai thui haraga di kamain khangani silver da thui haigane wa kamain khangino haraga di ai ngasai do nang cell representation gi sigi parallel ba sol bridge ko sigi bridge sigi right side te lei ba si kari no cathode hai bane ko cathode means kai no cathode haraga di nang na reduction thopom du ne wa aduna reduction kana da thui haraga di kana da thui haigani silver da reduction thui haigane wa ere ko aduga oxidation kana oxidation kana da thui haragadi oxidation means kaino anode thopam dune sorry anode haragadi oxidation thopam dune ba bridge sigi ai uji iba matamda left side ta leiba si kari hai anode hai ko anode means kaino oxidation thopam du aduna oxidation na kana da thui hai ni zinc ta thui hai gane ba yan tawra chi khangobra khang da bam ta haro Kamu sir. Yari sir. khangni ko amuka lake sigi bridge sigi right side si kana represent toeba cathode kawunu ko abc b sigi right side si kari cathode c for cathode cathode means kanano reduction thopum dunebo b sigi left side da kanale anode means kanano oxidation thopum dunebo aduna sol bridge ama irakpa matamda sigi left side ta ibadu da kana thokani oxidation thokaneba aduga sigi right side ta ibasi da kana thokani reduction thokaneba adu eba targa de nang sida yengo cathode ta kana thoi hoji cathode means reduction thoi du kanano silver aduna e node of silver sumai irakpama minus e node of kana laani zinc khangobra aino ji igi se sigi poche mana kamain chu irakpa yai haikpa matamda sumain chu irakpa yai ba e node of kana zinc ni ko nang sida piriba value si kana pini hai reduction potential hai reduction potential hai ga kana na mamang tha kani charge na mamang tha kani aduga kana silver minus sigi su reduction potential of zinc ki si kamain piramba yai zinc 2 plus comma na chagana sumain pirama su yai aduna e cell iba hai gadra sol nangonda sol bridge ama supply tawreba ko aduga e cell ama yu haigadi haigadra Ready sir. haigadra hairoidra hairo e cell ama piramade haini ko aduna nangonda hojik spontaneity sida lao munna yengu ko aina haiba poche yamdaba manbagini pot yam yambane ko haidi concept yam yameba aina hojik haiba singdo hojik nangonda spontaneity hangdoine kadigumba nang sigi value sima oina provide tawramani ko sigi value sima mo question da provide tawrangani siju question da provide tawrangani sigi provide tawriba value dune ai ngasai asomda electrochemical series da pigadaba value haido ana si provide tawramani yarba adu oiba taage nang sigi ino cell gi value puthokpa yagadra yani ko kadigumba ino cell gi value se if ino cell equal to positive taraba yani ko then reaction du kari haigani spontaneous way haigani spontaneous or natagana kari possible way haigani or natagana kari feasible way haigani khangobra nangonda sida silver gi sida pilake ko
E naught of silver je mana 0.80 volt ne pire ko aduga E naught of zinc che china minus 0.76 ne pire yare ko adu oiba taragadi hojiki sigi case da spontaneity of reaction je kari oigani spontaneous oigadra non spontaneous oigadra hairo hana sillo ko hana sillaga try toro question ma kaije aduga nana sinba matamda ngasa haiba point du yamanina confuse chatpa yorongani hallu haragadi singna hairo Oini, sir. oini holo hola yengo ko atopa makiju holo otragadi Sir, spontaneous orani. yenga ko ode sida yengo ai hojik E naught cell gi value sikap kanaga managani hai E naught of cathode minus E naught of anode hojik particular over reaction jita cathode ta kana hoira silver hoira minus E naught of kana anode ta kana hoira zinc hoira yare ko cathode की वैल्यू सिल्वर की वैल्यू क्या आपी 0.80 यानी को माइनस जिंक की वैल्यू क्या आपी 0.76 यारबा और जिसकी शॉप तोड़ो क्या ताने 4 क्या ताने सिगा दी 0.04 चुम्बरा चुमदाब्रा Sir, plus withdraw. Minus 0.76. मुन्ने yung ko anga ayamana siwen trok toine adugi nei na noida matam chupa jaide ayamada aran bahan takane ko achumba han ta oi poto shoi ba shoibam do hanjin shoi ba poto shoi da na ba idi aran bahan ta la kane ba nang sida kari shoi nang formula gi si minus si man nang ko phu khre ba si formula gi minus si ne khalo yare ko audi sida zinc ki value kya pi minus ama su pi ba sida su minus ama la kane yaning bra adu oi bata overall kya ta kane nang ta tu value do 0.80 plus kya ta kane 0.76 ta kane ba yan ta bra adu oi bata kya ta re 6 15 1.56 ta bra si summation to Hi, ko sir. sina kai warangani sina achumbo oi gane ba aduna nang minus mama anda minus le ma ta ga ti care lo ro na sana hojiki sigi nang la na holaga su nang spontaneity hangmanina sisu positive ta abdina thoina problem bu dilaiti adubu bore particular oiba question dadi nang E naught cell gi value putho hai ba yor kane ba adui matam dadi nang sumain to ro ga di la la ne ba kangani ko aduna aidi ayamba matam da asoiba duan detect to kane matung na soidana ba sinjilo Sir, matakta kitang chingkhatpiro. sira Yare, sir. ain tai ji fast oi bro fast oi ga di hairo Oide, sir. Ayunadi. no te gi hairo fast oi ga di kidam hairo kitang tappo da sa kesu kai je tap tra su ya ba yanar bra hairo Yani, asai sir.
sai pi gi homang mai do noi khudima compulsory taro try taro ko laalaga su kai su kai de lam bai di khalu gano adu nang na khang do bam nang try taw dana de nang suai hai roi nang progress le roi nang gi keno da improvement anta lei roi lawai sima di khango yare ko hauji sida yengo ai nga sai taw wi bodo nangonda cell representation pyramid ba cell representation piramaga nang e note ki value kamaina puthokane do sagali neba yare ko hauji sigi cell representation je piram da bida nangonda redox reaction ne piram basu yaba redox reaction piramaga nangonda magi e note cell puthoya hang ko yaba ko adu mugi yeng sida sigumba masa masa je 1 mark te yam hangan bane aduna nasana care lo muna muna yeng ko suppose nangonda reaction nama piram redox reaction nama copper plus 2 plus gives zinc 2 plus copper nang aina sida redox reaction haibagi maramse redox reaction ni haibagi maramse karigino haiba taragadi sida yengo aina nan kari hai oxidation means kari hai gi increase in oxidation number hai ai ko reduction means kari hai decrease in oxidation number hai hai bra ana no yari mama ka youtube channel to yengo redox reaction ai class 11 gi adu yorangani aigi channel da aduda adum yengo adu natragadi nang kitang lokshin mawagane ko class 11 da tamagadi yam laigani sida yengo sida zinc ki oxidation state kya no haragadi nang zero khumne ba maramdi nang sida charge su ude maji atopa element ma kai ju combine form da laite ba aduna mathan da lairamina magi oxidation state si kya ai ni zero ni haigane ba hojik sigi zinc sidi kari lay charge lay ba kona sigi charge masamak se magi zinc की oxidation state होने means क्या नो 2 ने हाँ ना क्या हो रहा 0 हो रहा हौजी क्या लाए 2 हो रहे और इसी कहीं नो oxidation number द कहीं लोए increase लाइने और इसी कहीं आया नहीं oxidation ने अदुगा सिदे यो copper की oxidation state सिदे क्या नो 2 ने क्या को सिदे 2 हो रही अदुगा स्वंदन क्या हो नो 0 हो रही ने सिदे ना 0 सिदे ना क्या 2 means 2 दगी हाँ ना 2 हो रहा दगी 0 रखा means कहीं है ना oxidation number decrease है नहीं means कहीं है ना oxidation number decrease means reduction है नहीं बा अदु है बता रहे कि reaction में तो oxidation जो यार है reduction जो यार है oxidation जो यार है reduction जो यार है अदु कहीं करने कोई ना reduce कौन है बा सिगी सिंग से नंग electrochemistry जदी हाई बगी दरकार हुई देखो अदु वो ना कमाइन reduce कौन है तो सीधा ताम बगी क्या नर्वा हो जे हौजी ना उन्हें redox reaction ना मैं पी दे बा redox reaction पीबा मतमदा नंग कमाइना नंग सिदगी e cell direct इबा हैरगदी यारे को अदु नत्तबिदा नंगोंदा सिकी redox reaction जी पीरमगा cell representation show तो हाय कने को right cell representation of this redox reaction हैरगा अदुगी cell representation तो वो मतमदा नंग सी इबा है बदरका है कमाइने रखनी है को cell representation means number 1 नंग कई खंगो दरका है a b c a for anode b for breeze c for करी cathode और the breeze तो हानि बीरो breeze इरे ये को सोमना कना आई cathode means करम बोय reduction थोप कांबुदो यानी को reduction थोप कांबुदो हमने को और the reduction कना द थोई येंगो reduction जे copper द थोप नेबा और इरप मतमदा सोमदा लइबा पोतु कनानो सोमदा लइबा पोची copper 2 plus नेबा copper 2 plus तगी कनादा चेंज तगवेनो copper द चेंज तगवेनो मरक्ता सी एरो हापगी महत्ता नंग सी कई हाता हाफेन हाता खंगौ राइन हुजी इगिबदो मतम चुपदा लेफ्ट साइड ते येंगा इरो को लेफ्ट साइड ते कना लेमे copper 2 plus राइट साइड ते कना लेगी copper मरक्ता करी हाफेन सब मानाना सोमदा कना थोई एनोड मींस कना नो ऑक्सीडेशन थोपदो ऑक्सीडेशन थोइबा पोतु कना नो सी जिंक लेरे यानी को लेफ्ट साइड ते कना लेमे जिंक राइट साइड ते कना लेगी जिंक 2 plus जिंक 2 plus सुमाइना सी करी वरे सी की पार्टिकुलर ओइबा रिएक्शन सी की सेल रिप्रेजेंटेशन ओइरे खंगौब्रा तौरिबा मोंसे Yani sir. Không hôi sir. नोते दि खंगद्रा येंगो
first nang bridge ithopiro aduga matam chupata left side tagi right side ta kari hongi yengo bridge sire sigi right side side kana laine khangi cathode lagi nang khangi cathode haibadi koina kari khangi reduction thokpaduni khangi adu reduction thoi du kana danu yengo copper 2 plus tagi copper da change togi bani ai left side ta kana lewi copper sida ire copper 2 plus then hyphen hapiro aduga right side ta ibe sida yoro samana oxidation gi su kana zinc ta gi kana do ngai no zinc 2 plus ta sina kai ta ne sina magi cell representation ta ne sigi particular over reaction sigi khangni ko sina kana ta ba cell representation yarabra aduga hoji nangonda E naught of copper equal to 0.34 volt pire yare ko E naught of silver Ag sina ko 0.80 volt pire so zinc oigada ko Sir, Jing na tro. hoi adune zinc oigada zinc kisi ayonda like ki value di yaramdre ko adu ama ekta loksilage exact value nate ko ina lorok toise kyan tana ba ina haije aina huji lorok to ba zinc ki value se exact value nate ba ko ona zinc ki sai ama ekta loksilage haibe sagat lage ba ko zinc ji kai da laigani aina sagat to mong hi ko zinc se hydrogen gi mathak ta laidoini aduna kai tangani positive tarangani sorry negative tarangani ba negative or mina ai minus ki hisab de to loksilage ko minus 50 volt ko harge exact value nate ko si yengo sigi se ere ko sigi sima nang homework ni ko sigi question sigi si homework ni nang yeng doi si kana no spontaneity check to hai spontaneity check to hai aduga sima su yengo sina question ama laire sita is this reaction possible given the ko E of copper equal to 0.34 volt aduga E of silver sina 0.80 volt yara sima su try to question gyan ta da ba yaw so hango ko hojiki keno je kare si application of EMF je hanjen jin yengo khangdragadi confuse leiba yaw kare sante da dum revision to su yai aina khanbada aina wa ai wa khandana sidi yam lai increasing decreasing thiba khaktane value da base toraga haraga gongong sakadra khalu bane ona aina parmi ngasi ji Faraday law of electrolysis loisin bai pa bane yadre ko yadre ko su kaide tappasu tapna sengna yengo confuse lairagadi Sunday ta mo halase yanare ko ngasi pi ju homework ti yame adu at least try di toro Yes, sir. yanabra Yes, yanare sir. ko loisilase pare loisilase